and we are leaving Mongri Homestay. Now we'll be heading to Matrong Malpat, and we'll also be seeing Sangkni Dare, which is nearby the road. And even our friends, some of the friends from Tura, they have come and waiting for us in Rongsawe Bazar. So from here, it will take another 5 minutes to reach there. 2 minutes of walking, 2 minutes of tying up our luggages onto the bike, and 1 minute to reach the market. Aro hai ua chingni bike dongipao an·ching sokbapilengaha. Da·chirangko cross ka·engaha. Bike-o bostu kaiming. Da·ode chinga ong·katna gita man·aignok. Aro ian chingni brigipa sal ong·eaha, chingni tour-ni. Aro ia brigipa salon chinga da·alde salpaksade Tura re·pilaignok. Neng·takani somoi ong·taignok. Ao dona chebra. Kana man·aigen. Ge·sa, ge·sa, habe. Now, done picking up. It's time to move now. Bag is full of luggages. It's 9:26 now. Hi. Bangkangaha. Ondisa. Melijajok. Melijajok de. Abe. An·seng bajok sala sengone. Saldoange sainama direct. Siksuatai mo. An·seng kisangchina man·kugenma. Ogen mo. Direct salina. Jrimeming de·tomnaba melijera. ठीक है। Thank you. Hai, gadoaigenma? Chakare, chakare, gitaba maibarangan pickup-rangan re·baena. Awe. Iara man·are man·aro. Man·aigen. Bosturangde ong·aihonba. Da·o chinga Matrong Malpatona re·na skang Sangknidari ingipana re·angskaenga. Maina iara sorok rikamon aro tang saloni photo ka·na melijawa inemung bisong chingko da·o seng·gnangan re·o namgen inenga. Unigimin iako nichengna am·enga. Then our second destination will be Matrong Malpat. Then, according to the plan, we'll be moving towards Tura. Uni ja·mande. Aiya. Hi, hi. So, Mr. BS aro uni ripengrangba re·baaha Turaoni. Bisong iano bike donna gita jaje. Bia, ua chipak donatbo ane bike-ko. Ua chipak donatbo. Hai, donbra. Ai, ina mo jaja mai, donat bra, donbra. Hai. Da·ode chinga ian. Oro pumaha. Ian Sangkining, Sangkining, Sangkining Kaubong, Serpent Falls, Bandri Rongsawe. Viewpoint and footstep funded by GHADC. Council-ni gita tariakoniko nambejok. Chinga uarang nina gita am·engako da·o. Let's go. Ba Sangkini grichina ong·ongipa step. Namani namjokchim indiba taria on·tisa rimbila bilongen. Aro iano chirinit bang·ema rimbila. Aro step-ara songchokanigimin ga·soltapna alchua. Unigimin na·song re·bagenchimode simsakbo. Ia china re·bagenchimode Sangkini Darini ramani step. Ara Sangkini Darini rama. Waride dilchua gita nikenga. View-ba namen silbea. Bewale chuabera. Sila ba sila. Beba nina gita man·gen. Samachi oborange niang kisinama. Aba re·ange nina man·gen. Isana man·chongba. Onggoni nibasangjok, ia ka·machina. Maina iano doktako name tarie donarang donga. Aro ianonisa iani entire beauty-ko name nikna gita man·a. Pile nikata. Ore malengaha, agre pile malangjaoba namgenchim. Careful! Ayan! Take one photo. Oh, chibakna yang ini ya, betul. Ya, kan? Oh, sorry. Hai. Ere juta ramgijagipa sade. Bike salnasa namaya ro? Ha? Bike salnasa namaya? Ha? Ja·panare namangen ba. Yang ini, bra. Ia nama juta. Apa? Ian photo. Wide angle. Amai bai juta, juta namore ong·aia ro. Story-rang dongama? Oh, yang tu se. Are ba jawa. Ia Sangkini Dari mikkang gita tongtong ia bilongen ga·sua. Nisoatenga. Re·baeming nichimbo, iaba Rongsawe ong·a. Deba ramarang, rong·terang bilongen rimila. Juta namako gane re·babo node safe ong·gen. Ong·jode rimil srota bilongen. Rang ong·kata ga·suenga. Ia ka·mano ong·katgiparang on·tisa risky ong·a. Ino da·o pangsrang ge·angenga, nirikbo bini re·angako. Rimrakesa re·angna gita nanga. Alsuari ong·ja. Aro juta simsakna nanga. Juta rimila ong·ode ses. Juta namna nanga. Ia chini re·baa, kosakoni na·song alsue nina man·aigen ia view point-ko. Re·baa ka·machina re·baa simsakbo. Gako mamingde ong·jokon chi donga, deba nang·ni bosturang, wallet-rang rabita ong·ode mandikgen. Ai, re·aibo. Ka·sinsetkuba ka·mano gai angai bra. Bilangaio, bilangoba rimiljabode. Rimkap jolaibojok. Hai, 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 hai. Ka·sini angsrai dakode. Ga·batba man·aiakonde. Yes. Malchip chipaenga hai rangko. Ramarangko hai, re·babo. Jam, jam. Ai, jam. Tinode man·aigen. Rimiljachim ede, rimilade. Direct. Skoko simsakbo sko. Biasa. Hai, hai, hai. Sokjolaibe re. Stretch. Jawi. Dopilani kattang aino igo. Deba step-rang tarimong namjok dongen. Dopilna gita alchuaha. Time to move to the next location, which is Matrong Malpat. Everyone is here.